Чӑваш Республикинче пурӑнакансем социаллӑ пулӑшусене малашне те социаллӑ хӳтлӗх пайӗсене е нумай енлӗ пулӑшу центрӗсене ҫитмесӗрех илме пултарӗҫ. Аса илтеретпӗр, ку йӗркене пандеми вӑхӑтӗнче кӗртнӗччӗ. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ачашӑн уйӑхсерен паракан тӳлев ултӑ уйӑха, виҫҫӗмӗш ача ҫуралнипе уйӑхсерен паракан тӳлев 12 уйӑха хӑйне хӑй тӑсӑлнӑ. Малалла ҫак ӗҫ мӗнле йӗркеленсе пынине ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова каласа пачӗ. Раҫҫей тата республика шайӗнче коронавирус сарӑлнӑ вӑхӑтра социаллӑ пособисене тата ытти хӑш-пӗр пулӑшусене малалла хӑй тӗллӗнех тӑснӑ. Ҫакӑн пек йӗркене кӑҫалхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен усӑ курнӑ. Тӗслӗхрен илсен, виҫҫӗмӗш ача ҫине паракан пособи нарӑс уйӑхӗнче тухнӑ пулсан, вӑл тата тепӗр ултӑ уйӑха хӑй тӗллӗнех тӑсӑлать. Тепрехинче вара пособие малалла илес тесен авӑн уйӑхӗнче ҫеҫ килмелле пулать. Тата ҫакна палӑртса хӑварас килет. Малашне ҫемье сахал тупӑшлӑ пулни пирки справкӑсене МФЦ уйрӑмӗсенче илме май килӗ.